Welcome back to EmRatThich channel, the best place to learn table tennis. The video has the subtitle. Please turn on captioning for better understanding.
5. 前田一要把握住这样的一个发球。3-1。拉起来，哎呦，这是一个运气球，一个运气球。拿起来，哎，这个球6-2。7-2。3-7。3-8。抓住了。9-3。一个运气。9。在大幅落后的情况下，连续的追分啊！11-11。
我一个运气球啊，擦了一个死网，比分再次被扳平，来到了13-13。关键的一分还是通过张睿的正手强势反拉得分，这样的话